Marahaba, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Wandru ikao ni uridunga harumwa ulemengu kamili. Usiku wa leo unu, ritsauza, ridje harumwa ye shiwanda sha swanaa shihusuo ezinguo za shikomori, uhususu ya wahatru. Harumwa shiwanda sha Sahari, Kanga, Maua, ikayao shahe mwanamshe wahatru Fatuma Mohamed Salim, ikayao halawa harumwa omdji wa Moroni na omdji wa Mwembwadju, yatsauze, yadje pvanu sidju, baanda ndezi hazi zinu kangu zifanywa Farantsa, ezi hazi zinu ikayao hazandisa ili uta swanaa, omva usuo swanaa zindji ikayao ngamdjo ziona hambapvi hambapvi, ikayao kapvatsi shitiyo, uhusu ze décoration mbali na mbali ikayao nguzifanyo omva usuo ezinguo za shikomori. Hau valoriser wadjau o utamaduni wahatru no uhususiya wahatru, ikayao ngaridjo mwonesani hambapvi hambapvi, enamna le trongo lila, namna le swanaa lila pangiha, ngamwonao, zenyi pepeo, zenyi pepeo, wadjau, ana mali mkubwa, zenda kudjaziwa na ukana, omna idja na ndrondrondro, mamba djembe, ha, ngamwonao, inu, e bwana harusi, eka hata pvanu, hafungu esha ladhimu, yo uonesa ufaswaha na udjisa wahe shuhuli, ngamwonao. Swanaa kazabakisha pvo pia, kazabakisha pvo ba. Ngapvo ye milele. Ha? Milele ikayao, kuludjo utsahe namna inu, mwana mali mkubwa uonese eshuhuli, ka mdzadze bibi harusi, ka mdzadze bwana harusi, eka bwana harusi waye, eka, ngamwonao, ili ya valoriser wadjau, omva usuo, ngamdjuwao. Hauka ismu iyo ngeonesao, Sahari, Kanga, Maua. Hau ngamdjuwao enguo inu, ika ivumbulwa hotrengweni, wadjau, ye midumu wadjau ikao nge bali yao, ze décoration mbali na mbali. Wadjau ye mitao, ngamwionao, nana omva usuo. Yo nde ya utria le vao, ze corbeille. Ha? Ze corbeille za utria le vao. Mwandzo le vao lahanyu, mlipvehe usoni mwa ye shuhuli kamwe kandza mwifanye ngamdjo iona. Apvo ngeze swanaa ngizo zindji, ze kopa, ze nyido. Kayao ke bwana harusi, au ye bibi harusi. Ikazi wa ubandani, au kazi wa ufukoni ha bibi harusi. Nge décoreo wadjau, eshube namna ikao ndo shilio. Ah, samahani. Ndjoka na zinu. Ala. Ngamwona wadjau. Aina, aina ya hizi décoration. Ngazidjiundo pvanu. Mwana mali mkubwa ikayao, ika mwono. Ye sharafa shahe, le picha linu. Ngalidjumlisao. Ezi hazi pia zifanyiwao ne Sahari, Kanga, Maua ikayao, linde le dzina lahe eshiwanda shinu, sha swanaa shinu, kwa ngamwonao. Hini angale picha linu nguono, ezana zilo pvanu zontsi pia ikayao nde za pvahara, Sahari, Kanga, Maua. Apvo nge wadjau, karidjabaki harumwa omva usuo, ze kopa, emilele. Ha, ngamwonao wadjau, le vao lahaho, ngodjo ulitria harumwa, opvahanu za ladhimu, tsi zo ngizo apvo pia, linde le vao ngodjo ulitria yapvo, linde toilette, ngodjo huita pvanu ye beauté kamili, ngamwonao, ele vao ngalidjisao. Ele vao ngali, eka likazo pvo bandani, wandru ngwaliona ngwahisio, namna eka le vao ndo lizagazao. Ngamwonao mwana mali mkubwa, ze swanaa izo pia, ye mitao, izagazao, idjisao, tsi bahi. Mndru nguhisi ya ukana mitao inu, ntsi mitao ya la Dubai, au ntsi mitao ya vaziwa Shini, ntsi mitao ya vaziwa Dar es Salaam, sha mitao ya vaziwa he, ye Sahari, he Maua, ha? Kaya nge djisizao, eka ihantsiwa harumwa ye mabanda yahatru. Ngamwonao zo zontsi pia. Ngodjo utria le vao yapvo tsena. Wadjau, omva usuo ye milele. Ha? Ila milele kayao nge siha hata bwana harusi ngudungo denga djoto. Sha we tsa inu. Le djoto lihuyepve le djoto. Entsi we kana usiha mankundzo. Sha ngedjo unongo haka utremile le djisao. Ngamonao le pvao wadjau. Udjo ulitria harumwa. Udjisa e plateau yinu. Ngamonao. Namna e plateau ya pvaziwa. Le pvao ngale hontso yapvo. Ngalizagazao, ngalinawirishihao kapvatsi mbutso heleo. Ngamonao. Namna kale pvao la kantsi. Namna ze swana za kantsi. Yeziri nguzipvazo. Yeziri nguzinawirishwe kayao. Ngazibadiyao e swana yinu. Ye mitao wadjau ngamono ze qualité za he mitao pia. Ngiyo yapvo. Ha? Wadjau kanga mono ze décoration za he mafoto. Hakika kweli. Sahare kangana mauwa kadjasaza. Ili yadjibize mwana mkomori umva uhusu le pvao. Au le pvazi la shikomori. La uhususia wahatru kayao. Ngaliredjezao o ukomori. Ngaliredjezao o uhususia wa wabaya hatru. Umva uhusu o ziswana kayao le zifanyishihao. Nge. Omdjuwa yunu masiwani kadjadja. Yadje yafanye décoration yinu au yakaze pvanu. Sha hadja wadjau yadje yailimishe. O wana wa Komori wandzao wasome ele pvao linu. Wana wa Komori wandzao wasome enamna ya upvaza. Au enamna ya ufanya ze hazi zinu. Habuwe miwango. Ngurengo ze janibu zontsi pia. Ngarudjo utowa ze numéro pvanu. Mana mna mdjo hiwona harumwa e pub reportage ikao ndo rifanya pvanu. Rani mlo pvondze kaya otsi mambulo kaya makazi. Yoko pvondze, sha hatsa uza yadje hunu masiwani leo yinu, yadje yasaidiye, ke leo yinu, ye diaspora yahatru nge saidiya omva uhusu o mbasa uho wa heze hazi. Ka leo harenge wana wararu wana wane, hadja wasome namna ufanya ze hazi zinu, lakini wana wao ngwadjo shinda wadjibalile harumwa maesha yahao, ngwadjo shinda warudi wabaliye fami. Ngedjo unge wana wao no ubure, ama nge kedjabaki. Omva uhusu ze décoration zinu bahi, hadja wale no ubure, hadja yadje yasaidiye ntsi yahahe, hadja yadje yasaidiye o wana wa ntsi yahahe, nge ni wana. Mwanamshe, mwanamme, mhuu mtiti, ikayao hudjo handza usome ze hazi zinu, mdru udjo ka université, mdru udjo ka kadjapvira likoli, mdru udjuwa habuwe miwango yahahe, ili hena mdru wandzo, yadje asome ze hazi zinu, yadje asome ze hazi zinu, yadje asome, enamna ze swana zinu zifanyishihao. Enamna udjo upvaza. Ha? Eka hukomeya wadjau ngo furahi, enamna ikayao, lele pvao linu. Eka hukaza baleni haho. Au ka hukaza hufukoni ha bibi harusi, hufukoni ha bwana harusi. Sha heni ya hadja, heni uono, nguhisi ukana le daho linu. Linu daho la kihususia. Apvo nge, ritsilatize bahati, o wana. Ritsilatize bahati. O wandzo wasome ze hazi zinu, emana ikayao, Facebook FM. Tsika ndo fanya hazi zinu hama hakuu. She mana radja hunu leo yinu, ili ridje rionese, e soutien yahatru uhusu harumwa hazi ya mada zinu, na humshukuriya pvao ukana ngo pvondze. Ize swana zinu nguzifanyao pvondze nguhuzo, wandru mumona pvanu, ngamdjo ukana ni ufanya ze commande harumwa e shiwanda shinu, she mana radja hunu masiwani, kadjaka hudja uka, yadje yahuze. Haka hudja ili yadje yaonese ze wana wa Komori ukana, ngarudjo udjuwa. Ritsibaki rikentsi ndo lida sirikali. Na yapvo mwana usomo, udjo usoma mhono hazi hama nda unu kayao, ngodjo hubadiliya, ye maesha yadja pvoka ye leo yinu, nge mbadiliyao ye maesha yahahe, nguyenshi, heze hazi na pvo nge, mwanamshe hatru, ngarudjo uzisana masuala wayili, kayo samani na me numéro, ngapvo 07 66 65 07 81. Yo nde ya Farantsa, ngapvo ya hunu. 341 35 20. Ngamredjezo numéro nende hamba ba mimi babufu. 07 66 65 07 81. Iyo nde ya Farantsa. Ngapvo ya hunu ikayao, ngamwandzo mdru windji wa maelezo djumwa zinu hamba pvanu. Ngapvo 341 35 20. Mwanamshe wangu Fatuma Mohamed Salim ikayao, mwana mkomori, wazalwa harumwa, waroha harumwa mdji wa Moroni, mdji wa Mbwadju. Wende mwinyi le tengezo linu. Tsikandza lidjo ukana, epvanu le tengezo linu walifanya linu pia. Nihonda una mdru ulifanya, o, wanda wa weche ndo mhono haho ndo ufanya zanu kwa zinu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Marahaba mendji o tukufu wahanyu, wo mwanidjiya pvanu leo. Ngamshukuriyo halisi. Ewa ze hazi zinu, mi ndo zifanyo ha miche. Sha ne ze soutien zaho ze famille, no wandzani, ne mdrume. Donc, tsishindi tsifanya ze hazi. Alhamdulillah, tsondo wandru wendji wadjibiwa ne ze hazi, wazikomande wo haku haku. Pvangu tsiono kaka iri ridje hunu zambiliwao, ana hundi horifanya wo ze shughuli zahatru. Donc, tsidja, o wana wa Komori, ridje rike pvwadzima, rifundishe ze hazi zinu, ba izo nde zidjo urinika valeur ye tradition yahatru. Nge apvo tsidjomba. Ngwana maha mingapvi randzi wabue ze hazi zinu? Ewa, mwanama Ubedilahi, ye hazi inu yandisa pvo ratrilwa harumwa ye confinement, harumwa ye Covid-19. Odo pvahanu nandise hazi. Nandise fikira inu? Nandise fikira inu, naipanga wa miche, nafikiri ha miche, naifanya. Mashallah. Donc, parce que rifungwa hondani. Walo mwana mnumeni ya kauzana, baada mafungwa hondani. Voilà. Holo ko kentsi bure, au kedjuma uta ménage, voilà. Wanu waka udjuhene rai ne fikira inu, tout à fait. Sa inu uibehe wanu. Voilà, des résultats. Message hindri wadjomeshe ya ukana ngadjo ke tarehi 30 ya ho mwezi unu, ngodjo kufanya exposition nkuu, iho loritaji kaya ngariparao. Hena mwana mkomori wandzo adjuwe masuala mendji, hena mwana mkomori wandzo yadjuwe zindji, hena mwana mkomori wandzo asome hazi inu. Ya ufanya ze décoration zinu. Mwana mali mkubwa pvanu, ngwatsuona. Ngono. Ala namna e décoration namna idjisao. Ngaliye namna ikayao. Zo hantsiwa harumwa e mabada hatru, harumwa ze salon zahatru. Leo ngauna le bureau lahaho, e salon yahaho. Sha ka huvaze le vao linu, eni hadjo salon ngufurahi hantseho. Donc, e tarehi 30, le 30 ya ho mwezi unu, le 30 la ho mwezi unu, iho loritaji, ngudjo kufanya exposition nkuu, lau hantsi ele vao linu, hena mndru yadje yaone, yahuse masuala, yandzo wadjo undjwa maelezo yadje, basi nipare. Sambe ze numéro zahe pvanu, rendez-vous, loritaji, eni wandzo yasome ze hazi zinu, ngudjo hudja yadje yadjo undjwa maelezo, e numéro zitsa pvanu, mndru ngudjo para, yahundre undjwa maelezo. Wange, message inu wadjomeshe, wana wa Komori kayao, leo inu, unde fursa inu, huzonesa keza zinu ngozifanya Farantsa, ngauna makini ho Farantsa, sha utsa uze udje pvanu, udje usomese. Owalo pvanu, intsi hazi kayao, hudjuhaniyo. Sha inu fikira kayao, itso hudja baada ka uka harumwa confinement, e fikira hudja, ibari sala hino wadjomeshe wana wa Komori. Tsidjohandza wana wa Komori, wahentsi ze série dingohi, wandjiye hazini, parce que ze hazi zinu, ngamdjosubutini mwambiyeni ukaya, mndru ngudjo hundra faida, na utriya valeur ye tradition yahatru, inshallah taala. Mana mi tsizifanya, alhamdulillahi, tsihundru wandru Farantsa ngwazihulao, na mapatron wa accepte, wazihule, watrio malukani hao. Donc, pvangu tsiono karandzo wadjeni wa accepte, warenge zindru wazihuze, apvo na hunu hatru, ikaubidi rihundre wandru wazihule, wahafilihe, wadjibiwe ili rende usoni. Mana idjokiri, mimi tsifanya mbapvi inu sha idjokiri, ngapvo wana walo na talent, caché ka kwatsudjuwa. Donc, idjoka ndjema, o wana wadje wa essayer, waone ka ngwadjoshinda wafanye ndjema raha na zinu ili ri avancer sontsi piya, inshallah taala. Hamwiso, fikira inu idjadje, sababu watsungu wa le vao linu, ngarudjoka ngapvo mavao mendji yaliyo, ngapvo nguo zindji, ngapvo, ani ngapvo nguo zindji zido, sababu watsungu wa sahare, kanga, maua, sababu. Ewe, mana natsungu watsiono kasi wa Komori, baanda ye hedji na neza dunga za kiislamu, ya pvili nde anda, wandru handze anda, wadzadze, na si madjeni, no wababa, piya wo handza yanda. Donc, tsiono ka, ngapvo mashuhuli mendji ngafanyishihao, ngadjisao kweli. Sha ntsuona turu la Shingazidja pvo hari. Donc, ndo pvahanu nakaundjie fursa tsena niandiso créer, no fanya hambapvi hambapvi. Na ze idée ngazidjo henda usoni tsena, parce que je, ntsu compter nizie pvanu. Amombo Mungu ri avance, ri créer, nanu walona idée za saya, wadjoshinda wa, wakudja bebi wangu, kwa roho ndo wadje. J'appelle tout le monde, wadje, ridje rike pvwadzima, mana mwisho wandru ngwaniparao, ah, pvala tsidjohandza ufanye djao. Eze hazi zindizo nafanya mi na choisir ze tissu, na neze modèle. Sheka mndru ngwandzo, ngudjodjuwa choisir neze tissu, mana ngizo qualité zindji, kayitsi ndzima bahi, mndru yafanye hazi yandzao yafanye temu yadjodjibwa niyo. Ye inu, akandza rusema pvanu masuala, ridjuwe, ye inu, shinu hezi. Ewa. Inu coffret, inu nde ya bibi harusi, kangwandzo atsiniwe mapesa. Ewa. Apvo bahi makarito bahi yafu. Yafu. Kapvatsi karito la nkuhu na karito la biskuti, la uta mapesa, na makale karito lifu, kalidjafuha. Voilà. Inu nde ndjole bwakanga pvanu. Nde ndjao ya. Onge mwana mani mkubwa usiku toka usiku, ha? Usiku toka uvaza bibi harusi atsikaze dunia, voilà, na yapvo kofrotsa inu. Si bahi tsena, ngodjodjuwa udécorer ho chambre, nika ngwandzo utriye ze nguo zaho, au ye hemba hindru, ngodjodjuwa. Yewe iri mwana wa. Weyi hamba pouf, weyi hamba mnahiri, okantsi. Okantsi, hao. Ah, okantsi, bahi. Zinu sona iri wena wanu? Izo ndizo wizo, zinu ndizo wizo. Mana tsika utsaha nifanye style inu tsena ili mndru yadjuwe ka, eka kutsutsaha sahari, ya mndru djo ufanya modèle zindru djina sha mimi haswa, Amwandzo ritriye touche yahe zitambaa za shingazidja. Yewo, zinu, mwana hama zinu kiemba, pvanu zinu, wanu ndo hindri ni. Ah, zinu tsi kiemba. Yewo, tsi kiemba. Ah, zinu de mapanye toujours. Yewo, de mapanye. Udjo djuwa utriye ze beauté pvanu déodorant, gel douche. Deni mba udjo kahandza utriye. Au tsi mpaka mashuhuli, ngodjo djuwa ufanye cadeau, uliye mndru umtrinye zindru umofreye. Mndru, bibi Amina hangu mndru djo hule mndru weni umtamani. Umtamani ye hau. Wala ndo triya ze maquillage zahe yapvo, wana zindru wahe. Oui, oui. Voilà. Ye, oyi, ribonao, talitso ya vazwa pvanu, beke katsina hitswa. Ya vazwa pvanu. Inu toujours de milele. De milele. Ah, toujours de milele, ike origine mbapvi. Itsitso kama ema saucisson ya lardingo utriya, sha heli inu c'est bon. Na utsaha tsena, eka ngapvo wandru wadjo shinda wafanye mapanye yanu ya shingazidja yanu, kangwaona yo hunu, amdjoka tayari ni yahule, ndo fanya ze hazi hunu. Voilà. Marahaba, waangalizi watukufu wa Facebook FM, ha ufupvi. Nyondo la kandzari mwoneseni, mameno kakedja baki ula bahi, kamwona we mitao, ikayao, ngedjisao, swanayo, yeziri, wadjao ngazidjisao na ha. Nutsi duka kama udja uhule, lazimu ufanye commande. Oh, urenge usiku wahaho, udje ufanye ze hazi zinu ngamwonao. Swana ndjema zidjisao pvanu. Tsi zinu sandokana, zinu zibakisho tsi pia umva kusuo, uvalorize. Ize nguo za shingazidja za kiaswili, za kalowa baya hatru ne makoko hatru kayao. Oh, ze nguo zinu zo udjisa, zona hishima nkuu harumwa entsi hatru nonge, lazima rishukuri mwanamshe watru una fikira manda ya inu, sababu kana hena karita milele ngiyo pvanu. Ha, simbone ke milele apvaha inu, letsiba hiyo kati wa joto. Uta unu, ngo hisi, wono. Uta unu. Ha? Wono, ehe. Apvo nge, mutsungo wona. Ono bwana mkubwa le tulu linu, namna ikao lidjisa apvo nge. Namna, namna. Ele tulu lidjisa apvo nge. Mashallah. Luhu. Mesha marahaba, pesa lazima zinu ngamwona wadjau, pvanu. Kazidjabaki apvo tsena. Ze kame wadjau, ze. Pia, aina, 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 swana ya. Husuo. Ya ureka ze shughuli zahatru, wakana Mungu lokana spécial shughuli. Shughuli zahatru zidjise. Oh, zina rushihe, zibakisha harumwa le pvao linu. Ze numéro rizitowa yapvo, nukudjo pvwala ze numéro, ngaridjo dirite numéro pvo dju yapvo. Le 31, laho mwezi unu. Le 30. Ayi, le 30, samahani. Laho mwezi unu. Ngariparo hawindji, hawindji. Iho l'héritage, harumwa exposition ikao ngedjo uka iho. Umva usuole, swana zinu. Mndru yadja usema suala mendji. Mndru yadja wone, ukana mwanamshe hatru ikao na sano ka inutsi. Inutsi hazi ya zaraniyo. Sha hatso kantsi, hafikiri, hamba ukana, c'est possible, tsa inu hazifanya, lazima rimshukuru, na ihadja pvanu tsena, yadja somese wana wa Komori, wasomese hazi zinu, lazima rimshukuru mbeshe marahaba, hata mpaka ndapvo, mwana mahali Abdu Mkubwa, harumwa ye mitambo ya kila machine. Mimi Ubeidila Mshangama, ngamdjo mtosa, mwanamshe hangu hezi hazi, pvanu mwana zifanyao, na le suite, kayao, mndru mahe lazima wadjau, hamwimila ukaye mana ya hundra fikira hama nda yinu. Tout à fait. Apvo ke mndru mengu zingaro wana. Apvo ke, wana zishaula, isaula, apvo ke lazima wadjau rishukuri. Mndru mahe mwinyi, mwimili harumwa projet yinu, ya sababu kana, mndru mshango adjuha moyo pvanu, mwinyi honda wo mshamba ashe, hamhimilia, ha mali, ha nvu, sa zingarizonao, zidja matsoni djadjandze, na upara. Madhwamana jimla ushiliani hawo ne artisanat ya ukana na rivalorize wanashe watru wa manda wanu, walo pvondze, she wafikiri la wentsi, she watso ufikiria, iza wapve hayiho, she wafikiri la wentsi, wandru wafikiri manda yinu, tsa ile yinu ya redjeyi hunu, yadjuwa tsahe wandru wasomese, ka wandru wao, wadjo hundra hazi, ne ka Mungu apvendze washinde wazifanye, ziwabaliye harumwa maesha hata mpaka ndapvo, ne djamaa pia salamu, ahsantum wa ila lika, marahaba mendji.